Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Pranban Ladaw hta laban mali ngu na rai nga ai. Ndai mali lang ngu na laban shani hta Karai Kasang gaw shagrit shanem ai gaw ahkyak ai lam hpe nawku hpung gaw shadum ya nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpang de sit sa nna, shi hpang de shinggyin la nna, shaman chyeju jaw ya nga ai. Shi gaw myit nem ai ni hpe yu nna, shi a hpaji byeng-ya mai kaja ai lam, Hkristu a chyoi pra ai lam ni hte jahpring ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hta sha shagrit shanem ai hte dinghpring ai ni gaw kabu gara nga ma ai. Dai ni na, Chyum Mungga daw langai, Zephani laika hta Karai Kasang gaw Israela a matu ngam nga ai ni hpe makawp maga na ngu ai ga sadi jaw da ai. Rai tim, ndai ga sadi hta mauhpa langai mi gaw shagrit shanem ai hte grit nem taw ai masha ni lawm nga ai. Karai Kasang gaw nawku hpung hku nna shi hpe kamhpa ai shagrit shanem ai masha ni hta lawm na matu anhte hpe saw shaga da nga ai. Shi gaw anhte hpe dinghpring ai, tengman ai, shagrit shanem ai, Karai Kasang a ga madat mara ai hta lawm na matu saw shaga nga ai. Karai Kasang anhte hpe saw shaga da ai ndai arawng lu ai hkringsa aten a matu shakut ra ga ai. Ndai lam gaw, ja gumhpraw mying gumhkawng ai, daru magam aya hpe myit ai majaw re. Tinang hkum hpe n hkalem ai sha, Yesu a shinggyim masha hte asak hkrung lam kaw nna, htoi tu pru wa ai prat tup nna manu dan ai lam ni hpe matut hkan sa ra ga ai. Chyum Mungga daw lahkawng hta, Karai Kasang gaw shagrit shanem ai myit masin hpe kabu gara ai lam re ai hpe Pawlu shadum ya nga ai. Lachyen lahka ai lam n nga tim, wenyi hta grit nem ai hte matsan mayan re ai ni hpe law law lang lata la nga ai. Dai majaw, shinggyim masha ni a hpaji byeng-ya n-gun atsam, arung arai, sutgan n law ai ni hte hpawng de da ai Hkristan hpung gaw kaya kahpa n hkrum na matu Pawlu n-gun jaw ya nga ai. Anhte a buga hpung law malawng gaw mungkan a matsan mayan ni hte hpawng de da ai rai nga ai. Ndai lam gaw Hkristu Yesu hta dan dawng wa ai Karai Kasang a myit ra ai lam rai nna, ngam ai hpaw shadan dan ai lam ni hta sakse hkam da nga ai. Dai majaw, mungkan a shingra tara hku nna hpaji n chye tim, ngam nga ai ni hta lawm nga na matu Karai Kasang anhte hpe shaga la ai lam hpe Pawlu shadum ya nga ai. Shi a matsing hpe shadik shatup na matu, anhte hpaji chye ai, sut su ai majaw, shi anhte hpe lata la ai n rai nga ai. De a malai, anhte a grit nem ai myit masin a majaw lata la ai lam she rai nga ai. Dai hku nna, Karai Kasang gaw anhte a hpaji byeng-ya mai kaja ai lam, chyoi pra ai lam tai wa sai. Dai ni gaw shi a amyu masha ni hta teng sha ra sharawng ai atsam ningja ni rai nga ai. Dai ni hpe lu ai ni yawng gaw shaman chyeju hkam la lu ma ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, bum ntsa e hkaw tsun ai mungga hta na rai nga ai. Hkristu gaw shawng daw langai hta Karai Kasang shi a matu lata la na ngu ai ga sadi jaw da ai ndai ngam nga ai ni hta na lawm lu na matu, karum ya lu ai ahkyak dik htum ai Hkristan sak hkrung lam ni hpe bai tsun shadum ya nga ai. Ndai lam hpe myit sumru yu yang, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ngu ai gaw, tsinyam tsindam hkrum ai ni, yawn hkyen hkrum ai ni, tara rap ra lam a matu kawsi hpang ra ai ni, simsa lam a matu shakut ai ni, matsan dum chye ai ni, myit san seng ai ni, jahpoi asawng hkrum ai ni, zingri zingrat hkrum ai ni gaw, Karai Kasang hte grau ni htep wa shangun ai prat hpe sak hkrung nga ai hpe mu lu na sha rai nga ga ai. Shanhte gaw aten shagu na san pra ai masha ni hta anhte mu lu ai hkrung nga ai shaman chyeju ni rai nga ai. San pra ai Francis gaw matsan mayan lam hpe lata la ai. San pra ai Ignatius gaw madat mara ai lam hta hkawm sa ai. San pra ai Augustine gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe grau ra sharawng ai. San pra ai Thomas Aquinas gaw Karai Kasang a hpaji byeng-ya hpe hkap la ai. Avila mare na san pra ai Teresa gaw akyu hpyi ai hta shi hkum shi hkaja la ai. Ndai ni hte kaga san pra ai ni gaw, Hkristu langai sha a hkrang bung sumla ni rai nga ai, shaman chyeju hkam la lu ma ai. Dai ni nawku hpung gaw, anhte mung shakut shaja yang shanhte hta lawm lu na hpe shadum ya nga ai. Dai ni shanhte gaw Karai Kasang a htani htana mungdan hta ning ai nga lu ai hpe hkum tsup ai hpung masha ni rai nga ma ai. Shanhte gaw anhte hte rau shang lawm lu na matu akyu hpyi let ala nga ma ai. Wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw Karai Kasang a mungdan gaw shanhte a matu rai nga ai majaw, teng sha a lu nga ma ai. Anhte ni yawng hkra mung a lu ai jahpan hta shang lawm lu na matu shakut hkawm sa nga ga.